Krama Buleleng rahina inuni ngamargiang pakeling rahina Pagerwesi. Tiosan pinaka cihna bakti ring leluhur, rahina Pagerwesi taler kaanggen galah nincapang karumaketan pasemetonan. Saking semeng krama Buleleng ngamargiang pangubaktian ring suang-suang pura Kahyangan Tiga. Tiosan ring Kahyangan Tiga, pangubaktian taler kalaksanayang ring palinggih tiosan sane wenten ring wewidangan desa suang-suang. Kawiaktian ipun Kabupaten Buleleng madue sima wiadin dresta sane matiosan sareng krama ring Bali Selatan ri sajeroning makelingin rahina Pagerwesi. Ring satunggil pamargin Pagerwesi setata kamargiang munjung ring setra irika. Munjung taler kamargiang ring makam pahlawan sane wenten ring Kabupaten Buleleng. Ketua PHDI Kabupaten Buleleng, Dewa Nyoman Suwardana maosang, semertin saking pamargin rahina Pagerwesi wantah tedunnyane Ida Sang Hyang Pramesti Guru ri sajeroning ngicen karahayuan majeng krama, sapisanan pinaka cihna bakti majeng leluhur. Pagerwesi sesuai dengan namanya pagar besi. Jadi turunnya Sang Hyang Pramesti Guru untuk memberikan kekuatan kepada umatnya. Sekaligus juga berkumpulnya para keluarga, terutama yang tinggal jauh misalnya, itu ingin mengadakan interaksi dengan keluarga setempat. Jadi kesempatan pada saat hari raya inilah kesempatan untuk berkumpul, memberikan pemahaman kepada keluarganya agar setiap hari raya kita ingat kepada leluhur, ingat kepada Sang Pencipta, utamanya yang melahirkan kita. Walaupun dia sudah tiada, tetapi ingat pada saat hari raya itu kita bawakan, ya, kunjung ke kuburan-kuburan, ke setra. Silih tunggil krama ngangkenin, pakeling rahina Pagerwesi nenten pinaka cihna bakti majeng leluhur kemanten, nanging taler kaanggen galah sajeroning nincapang karumaketan pasemetonan wiadin keluarga. Manutnyane, krama Buleleng sane ring rantauan taler nyelagang galahipun mangda prasida mantuk sajeroning ngamargiang rerahinan Pagerwesi ring Buleleng. Raya Pagerwesi ini adalah merupakan pemujaan pada para leluhur. Di samping itu pula, hari Raya Pagerwesi adalah hari raya yang paling tua. Itu khususnya di Buleleng. Di samping itu, Hari Raya Pagerwesi ini merupakan ajang, kalau bahasa kerennya, silaturahmi. Kebetulan masih banyak saudara-saudara yang tinggal di Denpasar kumpul bersama. Kawiaktian ipun rahina Pagerwesi mapaiketan sareng pakeling rahina Saraswati sane kapercaya pinaka tedunnyane sahananing pangruhan ring mercapada. Pagerwesi raris kasemertiang sapunapi krama prasida ngawigunayang pangruhan sane sampun kaicen. Komang Yuda, Bali TV.